Гъайбикӏули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀихъути гьалмагъуни. ИшбархӀи февралла 21 арбякь бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Февралла 19-личиб Дагъиста Бекӏла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли Къизляр шагьарлизи бузерила архӀя дураберкӀиб. Балбуц чучиб селра гӀяйиб агарли алхунтала хӀурматлис 1 минутла лехӀдеш багьахъниличибад бехӀбихьибсири. Цалабикибтала гьалав гъайухъи Владимир Васильевли кабикибси кахси анцӀбукь селичилра цугбуцеси ахӀен или буриб. Гьайгьайра, илдигъунти анцӀбукьлуми дин хӀясибли цаличи ца вижгахъес, цаличил цали кьясдеш акӀахъес, цалис цали чеббирцӀахъес адамти гьирбирусигъуна саби. Эгер нуша илдигъунти анцӀбукьлумачи къаршили кадилзахӀелли ва адамти бархьси гьуйчи кабизахъес жидикӀахӀелли, ил баркьудилизи жамигӀятла организацияби дитӀикӀахӀелли, имканбикӀур динани ва миллатуни хӀясибти адамти уржили цабиахъес. Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла президент Олег Белавенцевла шайзибад ил бархӀи децӀ балахъуси телеграмма бакӀибсири, сунезибра Къизларлизи вакӀес аргъла шуртӀри хӀясибли самолетунала архӀяби дурахӀедуркӀни багьандан вакӀес хӀейъниличибад чебберхахъес тилади бируси. Ца заманализиб Владимир Васильевли ахъли кьиматлабарибсири бяхъибтас кумек гӀеббиахънила шайчибси баркьуди. ИшбархӀилизиб бяхъибтас гӀямрулис урехи агара. Низам-кьяйда далтахъути органтала хӀянчизартанира чула чебла асилдешличил таманбирули, террорист кавшибсири. Гьунибаънила замана Дагъиста Халкьла Собранияла председатель Хизри ШихсаидовлирагӀлира алхунтала хъалибаргунази ва гъамтази сунела децӀ багьахъурли, халкь цабиахъес жибарибтири. Дагъистанлантани кабикибси анцӀбукь кьяркьли балтӀули саби. Нушани миллатуни-ургабси цахӀебалгундеш биахъес сеннира хӀебалтехӀе. Гьарилра шила ва шагьарла халкь цабиубли биэс гӀягӀнити саби, викӀи ШихсаидовГ. Сунела шайзибад Дагъиста муфтий ГӀяхӀмад-хӀяжи ГӀябдуллаевлира умутличил буриб, Дагъиста динна управленияла агьлули илдигъунти кахти анцӀбукьлуми тикрархӀедиахъес хӀяракатбарес чебси саби, викӀи ГӀябдуллаев. Февралла 20-личиб Къизларлизиб марайдешла бархӀи багьахъурсири. Февралла 20-личив Дагъиста правительствола председатель Артём Здунов республикала культурала министерствола хӀянчизартачил гьуниваиб. Иличиб ил ведомствола бузериличила багьахъниличи лехӀизурли, лерти челукьути масъултачила, Дагъиста культура гьалабяхӀ башахънила хасти бяхӀчибизуначила буриб. Дагъиста культурала министерствола гьала ишбархӀилизир халаси кьадрила масъулти тӀашдизурли диъниличилара буриб. Ца заманализир арагӀебли Дагъиста культурала министерстволи Россияла Федерацияла пачалихъла политика гӀямрулизиб дурабуркӀули биъниличила, искусствола санигӀятла жураби гӀердурцнила бекӀдегъунти бяхӀчибизуни сарти, халкьла устадеш мяхӀкамдирес, культурала кьялилизиб багьуди кайсахъни регионна ва федеральный даражаличи абикахъес, культурала учреждениебала хӀянчизарти терроризмаличи къаршиси дявиличи бяхӀчибизахъес, гӀулухъабала ва дурхӀнала творчество гӀеббуцес, культурала учреждениеби хӀяжатти ваяхӀличил гӀердуцес хӀяжатли диънила черкадти масъултачилара гъай детауртири. Культурала министрла къуллукъуни дузахъуси Зарема Бутаевани буриб, ишбархӀилизир Дагъиста культурала министерстволис пахрубарести дахъал мисалти дурес вирар или. Иличил къяйли цацадехӀти чедетхӀеибдешлумира къаршидиркули сари. Илдазирадли дурес вирар театртала гӀяртистуни, хореографуни, жагьти дирижерти ва библиотекабала хӀянчизарти хӀебиъни сари. Илди пикрилизи касили, Артём Здуновли культурала хӀянчизартала кадраби сагадирнила хасси план хӀядурбарахъес хъарбариб. ИмцӀали пикри бяхӀчиаибсири нушала республикализиб туризм гьалабяхӀ башахънила масъалаличира. Баягъи ил бархӀилизив Дагъиста правительствола председатель Артём Здунов Дагъиста экономика ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министр ГӀусман Хасбулатовличил варх республикала багьудила ва гӀилмула министерстволизира вякьунсири. Премьер-министрли ил ведомствола бекӀ Умупазил ГӀямаровачил ва коллективличил ихтилатбарибсири бузерила бекӀтагъунти бяхӀчибизунала Министерствола гьала тӀашдизурти масъултала чебкад. ИмцӀал пикри бяхӀчиаибсири багьудила учреждениеби белчӀудила ваяхӀличил гӀердурцниличи, школабазиб дурхӀни хӀябал сменализиб бучӀахънила, дурхӀнала унхърани биштӀати дурхӀни алавбурцнила масъултачи. Умупазил ГӀямаровани дурибти баянтачи лехӀизурли, Артём Здуновли хасибли буриб, регионнизиб гӀяхӀси баркьудил бетаурли саби колледжуни предприятиебачи чедилгьни ва илдала кумекличил илди харжаначил гӀердурцни. Ца заманализиб имцӀали пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур дурхӀнас бяркъ бедлугниличи, жагьти патриот бяркъличи биркахъниличи, педагогунала багьуди ахъбурцниличи. Жагьилтачил бархли тӀашбатурси бузерила гӀяхӀдешличибли илди бяркъчебтили, бузери дигутили бетаахъес имканбикӀахъу. Артём Здуновли 2017-18-ибил белчӀудила дуслизиб школабала бучӀантала лебил Россияла олимпиада дурабуркӀни, министерстволи цархӀилти бяхӀчибизуназиб дурабуркӀуси хӀянчира гапбариб. ГӀур илини хъарбариб школабала бучӀанти ялчни санигӀятличи бурсибирахъес, сенкӀун нушала регионнизиб ил санигӀят бегӀлара тӀалабкарсили бетаурхӀели. Талат бархӀи Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидовли бекӀдеш дирнила удиб президиумла заседание бетерхур. Иличиб иш базлизиб бурчуси 19-эсил сессияличир хӀердирути масъултазибад бегӀлара мягӀничебси биънилизи халбарибси 2017-ибил дус экологияла дусли багьахъурхӀели барибси хӀянчила итогуни кайъни. Илала гӀергъи Хизри ШихсягӀидов президиумла заседаниеличи жибарибти ВатӀана ЧеряхӀти дургъбала, ярагъладарибти цӀакьанала гӀяскуртазиб къуллукъбирули калунти, бузерилизиб декӀарбухъунти ветерантачил саламтала дугьбачил дугьаизур. ВатӀан балтахъантала бархӀилис гьалар хӀуша жидарибтира, ВатӀан балтахъули ва илала сархибдешуни гьаладяхӀ дашахъули, хӀушала гьунарти ва сархибдешуни кьиматладарес багьандан. ХӀуша ишбархӀила жагьилти бяркъличи биркахънила баркьудилизи ахъили дузулрая. Нушачиб биалли чебси саби гьести наслула адамтала гьунартачила хъумхӀертес, хӀушачи имцӀали пикри бяхӀчиэс ва гӀердурцес, викӀи ШихсягӀидов ветерантачи дугьаилзули. Илала гӀергъи депутатуни чегъамли бурчуси сессияличи гьаладирхьути масъулти хӀердирес бехӀбихьиб. Яргаличилси сессия февралла 22-личиб бетурхар ва иличир хӀердарес 11 масъала гьаладихьили дирар. ДАГ Дагъиста Халкьла Собраниела аппаратла бархси собрание бетерхур. Иличиб парламентли хӀукму барибсири Къизляр шагьарлизиб адамти алхниличил бархбасахъи, илдала хъалибаргунас кумекбарес. Парламентла аппаратла отделлизиб кьяркьли батӀунсири Къизляр шагьарлизиб даршути адамти кабушнила анцӀбукь. Илдани цауркӀли кьабулбарибсири чула ца бархӀила алапа алхунтала хъалибаргунас бархьес ибси хӀукму. Дагъиста гьундурала службабала хӀянчизартани ва МЧС-ла Дагъистайзибси управлениела уцахъантани ДАГ Гъунибла районнизибад шалгӀеббулхъуси Сагъратли Чох хан гьуниличи хӀусдухъунти къаркъуби умударили тамандарибтири. Гьанна кӀелра шилизи машинти дашуси гьуниличирад машинти диргаладеш агарли шалгӀердулхъули сари. ХӀусбулхъуни диуси мерличирти хӀянчилизиб бузахъес шел адам ва хасти кӀел техника дяхӀчиаибтири. Къаркъуби хӀусдухъниличибли адамтас зарал биубли ахӀен. Гьундурала хозяйствола агентстволизибад балахъни хӀясибли, ил гьунили Сагъратли, Обох, Мегеб, Бухти ва Шангада шими дархдирхъути сари районна центр Гъунибличил. Лебил Россияла Халкьла фронтла Дагъистайзибси штабла активистунани мартла 18-личир Россияла президент виркӀути выбортачи регионна отделение бархбиркули виънила черкадти масъулти пикридариб. Штабла члентани бузерила ва профсоюзунала коллективтачил гьунибаълаби дурадуркӀуси план-график кабизахъурли, МяхӀячкъалализибцун ахӀенну, республикала цархӀилти шагьуртазибра районтазибра адамти кьабулбирути жамигӀятла мерани акӀахъес чараагарси виъниличила бурибсири. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Февралла 20-личиб Россияла Президент Владимир Путинни уреххӀебирахънила Советла даимти члентачил совещание дураберкӀиб. Иличир Сириялизибси, хаслира Африннизибси агила масъулти чедетаахъили пикридарибтири. Ца камси гьалабван Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли Украинализивси сунела вархкьячил дураберкӀибси ихтилатла замана Украинала юго-востокла шайчибси аги даршули гьунчибиркахънила ва Минсклизир сархибти вягӀдурти гӀямрулизир дурадуркӀнила масъулти ахъдуцибтири. Илала дурарад илдани бекӀахъудила-экономикала шайчиб бархбас бузахънила масъултира пикридарибтири. Илди масъулти гьунчидикахъес далдуцес гӀягӀнити тяхӀуртачилара гъай детауртири уреххӀебирахънила Советла даимти члентачил Владимир Путинни дураберкӀибси совещаниеличир. Россияла Президент Владимир Путинни чегъамли Дальний Востоклизи дурабуркӀуси архӀяла замана Курилла островтачира укьес асубирар или балахъули саби Азия Таймс агентстволи. Илди островти гьанна Японияла арилизи чардухъахъес ил улка кьаслизиб саби. Владимир Путинна архӀяла замана Курилла островтачир Россияла урхьула дяргӀла флотла база мерлабирнила масъала ахъбуцили бирар. Иш жумягӀлизиб дурабуркӀуси архӀяла замана Владимир Путин Дальний Востоклизирти хӀябал регионнизи, Хабаровский, Южно-Сахалинский крайтази ва Камчаткализи аркьус сай. АрхӀяла замана бегӀ гьалав Хабаровсклизи аркьян ва 100 дусла манзиллизир регионнизир шин чедидухъниличирли зарайзи бикибти 35 000 россиялантас дарибти юртани хӀердиру. ГӀур Владимир Путин Амурличибси Комсомольск шагьарлизи аркьян ва иларти халатигъунти строительный проектуначил тянишвиубли, чумал гьунибаълара дурадуркӀу. Владимир Путинни Дальний Востоклизи иш яргализиб дурабуркӀуси архӀяла мурад саби Курилла островти Россияла арилизир диъни сагадан марбарни ва илди мераначи дявила базаби мерладарнила масъала гьунчибикахъни. Кореяла Республикала бекӀ Мун Чже Инни даг Россияла Президент Владимир Путинни сай нушала улкализи вакӀахъес живарни ункъли чебаили ва кьабулбарили сай. Мун Чже Ин Россияла Президентли нушала улкализи вакӀахъес живарибси сай ишдусла июньна 12-15 ибти бархӀназиб футболла шайчибси дунъяла чемпионат дурабуркӀухӀели. Иличила Сеуллизибад Россияла журналистунази балахъули сай Россияла Олимпийский комитетла вице-президент Игорь Левитинни. Киевла Оболонский районна судли Украинала гьалавла президентли вируси Виктор Януковичла чебкадси судла дело хӀербирес ишбархӀи даимбиуб. Виктор Янукович вайулавирули сай пачалихълис хаиндеш дарнилизив. Даг багьахъурсири ил дело хӀербируси прокурорли Украинала гьаннала президент Пётр Порошенко ва ООН-лизивси Украинала даимси вакил Владимир Ельченко хьарбаэс гӀягӀнили саби или. ХӀуша лехӀдизурдая гӀергъити хабуртачи. Илди хӀядурдариб ва делчӀун Аминат ХӀяжиевани. Звукорежиссёр Роза Муртазалиева.